ya se empezó a mover la primera vez que me subo a un tren. Y bueno, van a ir viendo lo que yo voy viendo. Estuvimos aquí 3 días. Fuimos al zoológico, fuimos al grito 4 de julio, fuimos al SeaWorld y anduvimos ahí por el centro de la ciudad. Muy bonita la ciudad, muy cara. Yo creo que comimos una vez en un restaurante nomás, en una calle, pizza, pasta y ensalada. Y por las 3 cosas fueron 1,600 pesos para 2 personas. Welcome aboard, folks. Our next stop is going to be Old Town. Old Town comes up in just about 5 minutes. At this time, folks, conductors have had to the train scanning. Vamos a ir al Old Town. Ahí debimos haberlo agarrado, pero pues bueno. Also, please